Programa Noches Bohemias de Pura Poesía, un espacio cultural y literario en entrega del sentir de los poetas, bohemios y trovadores que enamoran con sus versos y cantares a todos los sentimientos. Dirigido por su servidora, Katia N. Varillas. Al llegar la mañana, junto a tu almohada, te hablará de amor. ¿Quién, al besar tu boca, sentirá el deseo como siento yo? ¿Quién te dirá un te quiero y te abrace tanto como lo hago yo? Sonrisa, toda la ternura que te ha dado Dios. Quien a los cuatro vientos gritará un te amo como lo hago yo. Dímelo, mi amor, sé que no podrás. Te aseguro hoy, no me olvidarás. ¿Quién en tu vida toda te dará el cariño que te ofrezco yo? ¿Quién pondrá en tu ventana esta rosa roja que te ofrendo hoy? Sé que en tu vida alguien, solamente un día, pueda darte amor. Pero sé que nadie podría adorarte tanto como lo hago yo. ¿Quién a los cuatro vientos gritará un te amo como lo hago yo? Dímelo, mi amor, sé que no podrás. Te aseguro, no me olvidarás. Dímelo, mi amor, ¿quién como lo hago yo? De José Manuel Marroquín, La Perrilla. Es flaca sobremanera toda humana previsión, pues en más de una ocasión sale lo que no se espera. Salió al campo una mañana un experto cazador, el más hábil y el mejor alumno que tuvo Diana. Seguíale gran cuadrilla de ejercitados monteros, de ojeadores ballesteros y de mozos de traílla. Van todos apercibidos con las armas necesarias y llevan de castas varias perros diestros y atrevidos, caballos de noble raza, cornetas de monte, en fin, cuanto exige Moratín en su poema La Caza. Levantan pronto una pieza, un jabalí corpulento, que huye veloz rabo al viento y rompiendo la maleza. Todos siguen con gran bulla tras la cerdosa alimaña, pero ella se da tal maña que a todos los aturrulla. Y aunque gastan todo el día en paradas, idas, vueltas y carreras y revueltas, es vana tanta porfía. Ahora que los lectores han visto de qué manera pudo burlarse la fiera de los tales cazadores, oigan lo que aconteció, y aunque es suceso que admira, no piensen no que es mentira, que lo cuenta quien lo vio. Al pie de uno de los cerros que batieron aquel día, una viejilla vivía que oyó ladrar a los perros. Y con gana de saber en qué paraba la fiesta, iba subiendo la cuesta a eso del anochecer. Con ella iba una perrilla, mas sin pasar adelante,
es preciso que un instante gastemos en describirla. Perra de carnes de cana y entre perras protoperra, era tenida en su tierra por perra antediluviana. Flaco era el animalejo, el más flaco de los canes. Era el rastro, eran los manes de un cuasi semiesgosquejo. Sarnosa era, digo mal, no era una perra sarnosa, era una sarna perrosa y en figura de animal. Era otro sí de rengada, la derribaba un resuello, puede decirse que aquello no era perra ni era nada. A ver pues la bataola, la vieja el cerro subía, de la perra en compañía, que era lo mismo que ir sola. Por donde iba, hizo la suerte que se hubiese el jabalí escondido, por si así se libraba de la muerte. Empero sintiendo luego que por ahí andaba gente, tuvo por cosa prudente tomarlas de Villadiego. La vieja entonces, al ver que escapaba por la loma, ¡sos!, dijo por pura broma, y la perra echó a correr. Y aquella perra extenuada, sombra de perra que fue, de la cual se dijo que no era perra ni era nada, aquella perrilla sí, cosa es de volverse loco, no pudo coger tampoco al maldito jabalí. Caupolicán. Rubén Darío, Nicaragua. Es algo formidable que vio la vieja raza. Robusto tronco de árbol al hombro de un campeón salvaje y aguerrido, cuya fornida masa blandiera el brazo de Hércules o el brazo de Sansón. Por casco sus cabellos, su pecho por coraza, pudiera tal guerrero de Arauco en la región, lancero de los bosques, Nenrod que todo caza, desjarratear un toro o estrangular un león. Anduvo, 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 le vio la luz del día, le vio la tarde pálida, le vio la noche fría y siempre el tronco de árbol a cuestas del titán. El toqui, clama la conmovida casta. Anduvo, anduvo, anduvo. La aurora dijo basta e irguióse la alta frente del gran Caupolicán. Alfonsín Storni, Argentina. Mi fatalidad. No pretendo engañarme, bien que me lo sé yo. Era mi predilecto y por eso se murió. No sé si habré nacido contagiada de mal. Van tres veces que planto y se me muere un rosal. Así murió en mis manos todo lo preferido y se fue de mi lado sin merecer olvido. Cada vez que un capullo se cierra en mi jardín, suelo mover los labios atacada de spleen para decirme, vamos, bien lo sabía yo, era mi predilecto y por eso se murió. Alfonsina Storni, Argentina. Escucha Noches Bohemias de Pura Poesía en su canal de YouTube. Suscríbete y
ten acceso a toda nuestra programación cultural y literaria. No puedes perdértelo. Noches Bohemias de Pura Poesía en youtube.com. Te necesito tanto, amor, te necesito, como las flores necesitan agua y luz, como este cielo necesita las estrellas, como la barca que no vive sin su mar. Te necesito por lo tanto que he sufrido, porque contigo siento algo sin igual. Se me escapan los recuerdos de las manos y a cada instante te necesito más y más. Te brindaré por siempre la mitad de mis sueños, sintiendo que tú eres la razón de mi vida. Te necesito y por siempre te lo grito, que este mundo es pequeñito para este amor. Te necesito por lo mucho que te quiero, porque mi vida necesita de tu amor, para que llenen mis silencios tus palabras, para que el mundo solo sea de los dos. Te brindaré por siempre la mitad de mis sueños, sintiendo que tú eres la razón de mi vida. Te necesito y por siempre te lo grito, que este mundo es pequeñito para este amor. Te necesito por lo mucho que te quiero, porque mi vida necesita de tu amor, para que llenen mis silencios tus palabras, para que el mundo solo sea de los dos, para que el mundo solo sea de los dos. El aroma de Esteban Echeverría, de Argentina. Flor dorada que entre espinas tienes trono misterioso, cuánto sueño delicioso tú me inspiras a la vez. En ti veo yo la imagen de la hermosa que me hechiza y mi afecto tiraniza con halago y esquivez. El espíritu oloroso con que llenas el ambiente me penetra suavemente como el fuego del amor, y rendido a los encantos de amoroso devaneo, un instante apurar creo de sus labios el dulzor. Si te pone ella en su seno, que a las flores nunca esquiva, o te mezcla pensativa con el cándido azahar, tu fragancia llega al alma como bálsamo divino, y yo entonces me imagino ser dichoso con amar. Esteban Echeverría, Argentina. Desde la ventana de un casucho viejo, abierta en verano, cerrada en invierno, por vidrios verdosos y plomos espesos, una salmantina de rubio cabello y ojos que parecen pedazos de cielo, mientras la costura mezcla con el rezo, ve todas las tardes pasar en silencio los seminaristas que van de paseo. Baja la cabeza sin erguir el cuerpo, marchan en dos filas pausados y austeros,
sin más nota alegre sobre el traje negro que la beca roja que ciñe su cuello y que por la espalda casi roza el suelo. Un seminarista entre todos ellos marcha siempre erguido con aire resuelto. La negra sotana dibuja su cuerpo gallardo y airoso, flexible y esbelto. Él, solo a hurtadillas y con el recelo de que sus miradas observen los clérigos, desde que en la calle vislumbra a lo lejos a la salmantina de rubio cabello, la mira muy fijo, con mirar intenso. Y siempre que pasa le deja el recuerdo de aquella mirada de sus ojos negros. Monótono y tardo va pasando el tiempo y muere el estío y el otoño luego, y vienen las tardes plomizas de invierno. Desde la ventana del casucho viejo, siempre sola y triste, rezando y cosiendo, una salmantina de rubio cabello ve todas las tardes pasar en silencio los seminaristas que van de paseo. Pero no ve a todos, ve solo a uno de ellos, su seminarista de los ojos negros. Cada vez que pasa gallardo y esbelto, observa a la niña que pide aquel cuerpo marciales arreos. Cuando en ella fija sus ojos abiertos con vivas y audaces miradas de fuego, parece decirle: te quiero, yo no he de ser cura, yo no puedo serlo. Si yo no soy tuyo, me muero, me muero. A la niña entonces se le oprime el pecho, la labor suspende y olvida los rezos, y ya vive solo en su pensamiento el seminarista de los ojos negros. En una lluviosa mañana de invierno, la niña que alegre saltaba del lecho, oyó tristes cánticos y fúnebres rezos. Por la angosta calle pasaba un entierro. Un seminarista sin duda era el muerto, pues cuatro llevaban en hombros el féretro, con la beca roja por cima cubierto y sobre la beca el bonete negro. Con sus voces roncas cantaban los clérigos, los seminaristas iban en silencio, siempre en dos filas hacia el cementerio, como por las tardes salir de paseo. La niña angustiada miraba el cortejo, los conocía todos a fuerza de verlos, tan solo faltaba entre ellos el seminarista de los ojos negros. Corriendo los años, pasó mucho tiempo, y allá en la ventana del casucho viejo, una pobre anciana de blancos cabellos, con la tez rugosa y encorvado el cuerpo, mientras la costura mezcla con el rezo, ve todas las tardes pasar en silencio los seminaristas que van de paseo. La labor suspende, los mira, y al verlos, sus ojos azules, ya tristes y muertos, vierten silenciosas lágrimas de hielo. Sola, vieja y triste, aún guarda el recuerdo del seminarista de los ojos negros. Miguel Ramos Carrión, España. De Gertrudis Gómez de Avellaneda, de Cuba. Las contradicciones. No encuentro paz, ni me permiten guerra. De fuego devorado, sufro el frío. Abrazo un mundo y quedo ya vacío. Me lanzo al cielo y préndeme la tierra. Ni libre soy, ni la prisión me encierra. Veo sin luz, sin voz hablar ansío. Temo sin esperar, sin placer río. Nada me da valor, nada me aterra. Busco el peligro cuando auxilio imploro. Al sentirme morir me encuentro fuerte, valiente pienso ser y débil lloro.
cúmplese así mi extraordinaria suerte, siempre a los pies de la beldad que adoro, y no quiere mi vida ni mi muerte. Gertrudis Gómez de Avellaneda, Cuba. De Evaristo Carriego, de Argentina, Filtro Rojo. Porque hasta mí llegaste silenciosa, la ardiente exaltación de mi elocuencia derrotó la glacial indiferencia que mostrabas altiva y desdeñosa. Volviste a ser la de antes, misteriosa, como un rojo clavel. Tu confidencia reventó en una amable delincuencia con no sé qué pasión pecaminosa. Claudicó gentilmente tu arrogancia y al beber el locuaz vino de Francia, oh, las uvas doradas y fecundas. Una aurora tiñó tu faz de armiño y hubo en la jaula azul de tu corpiño un temblor de palomas moribundas. Evaristo Carriego, Argentina. Cuando no estoy contigo, la vida se me va de las manos. Y cuando estás a mi lado, quisiera detener el tiempo, pero no puedo. Te quiero tanto, te siento tan mía, que ya no tengo más palabras. Y para grabarte en mi mente, yo quiero dibujarte con mis manos. Yo quiero dibujarte con mi boca, sentir el fuego ardiente de tu piel tan caliente y amarte locamente. Yo quiero dibujarte con mis manos. Yo quiero dibujarte con mi boca, sentir en nuestros labios este amor que vivimos y amarte locamente. Te quiero para mí, te siento siempre así, con todo mi deseo. No, no puedo ni pensar que te puedo perder, porque sin ti vivo ciego de amor. Yo quiero dibujarte con mis manos. Yo quiero dibujarte con mi boca, sentir el fuego ardiente de tu piel tan caliente y amarte locamente. Te quiero para mí, te siento siempre así, con todo mi deseo. No, no puedo ni pensar que te puedo perder, porque sin ti vivo ciego de amor. Yo quiero dibujarte con mis manos. Yo quiero dibujarte con mi boca, sentir el fuego ardiente de tu piel tan caliente y amarte, y amarte locamente. Ay, locamente. Amor, amor, locamente. Los Heraldos Negros. Hay golpes en la vida, tan fuertes, yo no sé. Golpes como del odio de Dios, como si ante ellos la resaca de todo lo sufrido se emposara en el alma, yo no sé. Son pocos, pero son. Abren zanjas oscuras en el rostro más fiero y en el lomo más fuerte. Serán tal vez los potros de bárbaros Atilas o los heraldos negros que nos manda la muerte.
son las caídas hondas de los cristos del alma, de alguna fe adorable que el destino blasfema. Esos golpes sangrientos son las crepitaciones de algún pan que en la puerta del horno se nos quema. Y el hombre, pobre, pobre, vuelve los ojos como cuando por sobre el hombro nos llama una palmada. Vuelve los ojos locos y todo lo vivido se emposa como charco de culpa en la mirada. Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. César Vallejo, Perú. Canción amarga. Nada turba mi ser, pero estoy triste. Algo lento de sombra me golpea, aunque casi detrás de esta agonía he tenido en mis manos las estrellas. Debe ser la caricia de lo inútil, la tristeza sin fin de ser poeta, de cantar y cantar sin que se rompa la tragedia sin par de la existencia. Ser y no querer ser, esa es la divisa, la batalla que agota toda espera. Encontrarse ya el alma moribunda, que en el mísero cuerpo aún quedan fuerzas. Perdóname, oh amor, si no te nombro. Fuera de tu canción, soy ala seca. La muerte y yo dormimos juntamente. Cantarte a ti tan solo me despierta. Julia de Burgos, Puerto Rico. Ojos claros y serenos. Ojos claros, serenos. Si de un dulce mirar sois alabados, ¿por qué si me miráis, miráis airados? Si cuanto más piadosos, más bellos parecéis a aquel que os mira, no me miréis con ira, porque no parezcáis menos hermosos. ¡Ay, tormentos rabiosos, ojos claros, serenos! Ya que así me miráis, miradme al menos. Gutiérrez de Cetina, España. Desencanto. Yo hago versos como quien llora de desaliento, de desencanto. Cierra mi libro si por ahora razón no tienes para tu llanto. Mi verso es sangre, lujuria ardiente, tristeza suelta, vana aflicción. Duelen las venas, acre y caliente, cae gota a gota del corazón. Y en estos versos de angustia loca corre la vida, mis labios hiere, dejando acerbo gusto en la boca. Yo hago versos como quien llora. Manuel Bandeira, Brasil. Noches Bohemias de Pura Poesía es un espacio cultural y literario fundado y dirigido por Katia N. Varillas. Deseo ser tu amor para poder vivir así, con cada espacio de tu cuerpo. Como deseo ver la luz de la mañana y junto a mí sentir aliento de tu boca. Como deseo ser aquel que compartiendo está tu amor y está bebiendo aquel anís de maravillas que eres tú. Como deseo ser tu amor para poder vivir así, con cada espacio de tu cuerpo. Se me agiganta un gran dolor y un gran deseo de escapar, y si estoy lejos más yo sufro, porque aunque sea de tu voz
de tu figura y tu andar. Hoy me alimento y me mantengo. Como quisiera ser un dios para traerte junto a mí y así no muera mi alegría. Como quisiera comprender que ya por siempre te perdí y solamente eres un sueño. Como deseo ser tu amor para poder vivir así con cada espacio de tu cuerpo. Como deseo ver la luz de la mañana y junto a mí sentir aliento de tu boca. Como deseo ser aquel que compartiendo está tu amor y está bebiendo aquel anís de maravillas que eres tú. Como deseo ser tu amor para poder vivir así con cada espacio de tu cuerpo. Se me agiganta un gran dolor y un gran deseo de escapar, y si estoy lejos más yo sufro, porque aunque sea de tu voz, de tu figura y tu andar, hoy me alimento y me mantengo. La tigre de Bengala, con su lustrosa piel manchada a trechos, está alegre y gentil, está de gala. Salta de los repechos de un ribazo al tupido carrizal de un bambú, luego a la roca que se yergue a la entrada de su gruta. Allí lanza un rugido, se agita como loca y eriza de placer su piel hirsuta. La fiera virgen ama, es el mes del ardor, parece el suelo rescoldo y en el cielo el sol inmensa llama. Por el ramaje oscuro salta huyendo el canguro, el boa se infla, duerme, se calienta la tórrida lumbre, el pájaro se sienta a reposar sobre la verde cumbre. Siéntense vaos de horno, y la selva indiana en alas del bochorno lanza bajo el sereno cielo un soplo de sí. La tigre ufana respira pulmón lleno, y al verse hermosa, altiva, soberana, le late el corazón, se le hincha el seno. Contempla su gran zarpa, en ella la uña de marfil, luego toca el filo de una roca y prueba y lo rasguña. Mírase luego el flanco que azota con el rabo puntiagudo de color negro y blanco, inmóvil y felpudo, luego el vientre, enseguida abre las anchas fauces, altanera como reina que exige vasallaje. Después husmea, busca, va. La fiera exhala algo a manera de un suspiro salvaje. Un rugido callado escuchó. Con presteza volvió la vista de uno a otro lado y chispió su ojo verde y dilatado cuando miró de un tigre la cabeza surgir sobre la cima de un collado. El tigre se acercaba, era muy bello, gigantesca la talla, el pelo fino, apretado el ijar, robusto el cuello. Era un don Juan felino en el bosque, anda a trancos callados, ve a la tigre inquieta, sola, y le muestra los blancos dientes, y luego arbola con donaire la cola. Al caminar se vía su cuerpo ondear con garbo y bizarría, se miraban los músculos hinchados debajo de la piel, y se diría ser aquella alimaña un rudo gladiador de la montaña. Los pelos erizados del labio relamía,
cuando andaba, con su peso chafaba la hierba verde y muelle, y el ruido de su aliento semejaba el resollar de un fuelle. Él es el rey, cetro de oro no, sino la ancha garra que se hinca recia en el testuz del toro y las carnes desgarra. La negra águila enorme, de pupilas de fuego y corvo pico relumbrante, tiene a Aquilón. Las hondas y tranquilas aguas, el gran caimán, el elefante, la cañada y la estepa, la víbora, los juncos por do trepa, y su caliente nido del árbol suspendido, el ave dulce y tierna que ama la primer luz. Él, la caverna. No envidia al león la crin, ni al potro rudo el casco, ni al membrudo hipopótamo el lomo corpulento, quien bajo los ramajes de copudo baobab ruge al viento. Así va el orgulloso, llega, halaga, corresponde la tigre que le espera y con caricias las caricias paga en su salvaje ardor la carnicera. Después, el misterioso tacto, las impulsivas fuerzas que arrastran con poder pasmoso y, oh gran Pan, el idilio monstruoso bajo las vastas selvas primitivas, no el de las musas de las blandas horas suaves, expresivas, en las rientes auroras y las azules noches pensativas, sino el que todo enciende, anima, exalta, polen, savia, calor, nervio, corteza, y en torrentes de vida brota y salta del seno de la gran naturaleza. El príncipe de Gales va de casa por bosques y por cerros con su gran servidumbre y con sus perros de la más fina raza, acallando el tropel de los vasallos, deteniendo traillas y caballos con la mirada inquieta, contempla a los dos tigres de la gruta a la entrada, requiere la escopeta y avanza y no se inmuta. Las fieras se acarician, no han oído tropel de cazadores, a esos terribles seres embriagados de amores, con cadenas de flores se les hubiera uncido a la nevada concha de Citeres o al carro de Cupido. El príncipe atrevido adelanta, se acerca, ya se para, ya apunta y cierra un ojo, ya dispara, ya del arma el estruendo por el espeso bosque ha resonado. El tigre sale huyendo y la hembra queda el vientre desgarrado. ¡Oh, va a morir! Pero antes, débil, yerta, chorreando sangre por la herida abierta, con ojo dolorido miró a aquel cazador, lanzó un gemido como un ¡ay! De mujer y cayó muerta. Aquel macho que huyó, bravo y sahareño, a los rayos ardientes del sol, en su cubil después dormía. Entonces tuvo un sueño que enterraba las garras y los dientes en vientres sonrosados y pechos de mujer, y que engullía por potres delicados de comidas y cenas como tigre goloso entre golosos unas cuantas docenas de niños tiernos, rubios y sabrosos. Rubén Darío, Nicaragua. Al llegar la mañana, junto a tu almohada, te hablará de amor. ¿Quién, al besar tu boca, sentirá el deseo como siento yo? ¿Quién te dirá un te
quiero y te abrace tanto como lo hago yo. ¿Quién verá en tu sonrisa toda la ternura que te ha dado Dios? ¿Quién a los cuatro vientos gritará un te amo como lo hago yo? Dímelo, mi amor, sé que no podrás. Te aseguro hoy, no me olvidarás. ¿Quién en tu vida toda te dará el cariño que te ofrezco yo? ¿Quién pondrá en tu ventana esta rosa roja que te ofrendo hoy? Sé que en tu vida alguien, solamente un día, pueda darte amor. Pero sé que nadie podría adorarte tanto como lo hago yo. ¿Quién a los cuatro vientos gritará un te amo como lo hago yo? Dímelo, mi amor, sé que no podrás. Te aseguro, no me olvidarás. Dímelo, mi amor, ¿quién como lo hago yo? De León de Greiff, relato de Sergio Stepansky. Juego mi vida, bien poco valía, la llevo perdida, sin remedio. Eric Fjerson. Juego mi vida, cambio mi vida, de todos modos la llevo perdida, y la juego o la cambio por el más infantil espejismo. ¿La dono en usufructo o la regalo? ¿La juego contra uno o contra todos? ¿La juego contra el cero o contra el infinito? ¿La juego en una alcoba, en el ágora, en un garito, en una encrucijada, en una barricada, en un motín? ¿La juego definitivamente desde el principio hasta el fin, a todo lo ancho y a todo lo hondo, en la periferia, en el medio y en el subfondo? Juego mi vida, cambio mi vida, la llevo perdida sin remedio. ¿Y la juego o la cambio por el más infantil espejismo? ¿La dono en usufructo o la regalo? ¿O la trueco por una sonrisa y cuatro besos? Todo, todo me da lo mismo, lo eximio y lo ruin, lo trivial, lo perfecto, lo malo. Todo, todo me da lo mismo. Todo me cabe en el diminuto, hórrido abismo donde se anudan serpentinos mis sesos. Cambio mi vida por lámparas viejas, o por los dados con los que se jugó la túnica inconsútil, por lo más anodino, por lo más obvio, por lo más fútil, por los colgajos que se guinda en las orejas la simiesca mulata, la terracota nubia, la pálida morena, la amarilla oriental o la hiperbórea rubia. Cambio mi vida por un anillo de hojalata, o por la espada de Sigmundo, o por el mundo que tenía en los dedos Carlomagno para echar a rodar la bola. Cambio mi vida por la cándida aureola del idiota o del santo, la cambio por el collar que le pintaron al gordo Capeto, o por la ducha rígida que le llovió en la nuca a Carlos de Inglaterra. La cambio por un romance, la cambio por un soneto, por 11 gatos de Angora, por una copla, por una saeta, por un cantar, por una baraja incompleta, por una faca, por una pipa, por una sambuca.
o por esa muñeca que llora, como cualquier poeta. Cambio mi vida al fiado por una fábrica de crepúsculos con arreboles, por un gorila de Borneo, por dos panteras de Sumatra, por las perlas que se bebió la cetrina Cleopatra, o por su naricilla que está en algún museo. Cambio mi vida por lámparas viejas, o por la escala de Jacob, o por su plato de lentejas, o por dos huequecillos minúsculos en las sienes, por donde se me fugue en gríseas podres toda la hartura, todo el fastidio, todo el horror que almaceno en mis odres. Juego mi vida, cambio mi vida, de todos modos la llevo perdida. Noches Bohemias de Pura Poesía, dirigido por la narradora, difusora cultural y literaria, escritora y poeta independiente, Katia N. Varillas, desde la ciudad de San Francisco, California, Estados Unidos de América. Noches Bohemias de Pura Poesía es el espacio cultural y literario que educa y entretiene ininterrumpidamente todos los días del año. Recuerda suscribirte a KNB Radio Internet desde la plataforma www.spreaker.com y disfruta de nuestra variada programación en línea. Olvida aquel instante en que con tanto miedo te dije temeroso que había que renunciar. Nuestro amor es tan grande, tan grande y tormentoso, que aunque nos cause llanto, es este amor prohibido nuestra felicidad. Yo seguiré venciendo el peligro de quererte. Tú seguirás viviendo la angustia de pecar. Es mejor que sigamos hasta la misma muerte. Es mejor que sigamos pecando sin olvidarnos más. Hay un mundo imposible que nubla nuestras vidas. Hay un cielo de sombras que no nos deja luz. Y a pesar de tus cosas y a pesar de las mías, aunque todos se opongan, tú estarás en mi vida. Estarás como estrella de mi eterna sonrisa, como espuma que en el mar va jugando. Y olvidándolo todo, seguiremos pecando. Yo seguiré venciendo el peligro de quererte. Tú seguirás viviendo la angustia de pecar. Es mejor que sigamos hasta la misma muerte. Es mejor que sigamos pecando sin olvidarnos más, sin olvidarnos más.
Es un placer haber compartido con ustedes su programa hispanoamericano Noches Bohemias de Pura Poesía. Los abraza con el manto del Versar. Tengan todos un excelente día. Gracias.